TR07E7019 TVS Apache RTR bike malkhung khokjakha thangnai horo Bisramganj amchaini Twidu kamio. Koktwmao saimankha, thangnai horo takhuk Biswanath Debbarma bini bike malkhung khogwi twlangjakha sikokrok bai. Omoni bagwi bo tini Bisramganj along nogo thangwi FIR khwlaikha. FIR khwlaimani yagulo hasteni joto lukurokno koikha bini bike malkhung kebo nugwi tongkhe 9366287673 o kokduk number o sahorna bagwi. Bisramganjni simi Buddha Debbarmani koktwma, Chumui TV. Tamo khe kwmakha sairok da man? Doka o tonmani, o jaga tonmani. Tini horo 9ta 10ta digi to bike tongo naijakno. Ani pore to saimaliya horo thuka mutwi thangkha. Phungai naimani bike, phungai naimani bike kwrwikha. Hwnkhe kwrwi nugwi chwng thana thangkha, Bisramganj thana. Mane nwng je nini bike kwmamani, mane nwng nini nok bisingo no tono na? Nok bisingo tono. Hwnkhe emni koita rogo kwmakha na nini bike? Bike to emni hodibo 12ta ni pore rogo kwmakha na. 12ta rok. 3ta rogo kwmakha na. Emni bike hwnkhe tamo company? TVS company RTR 160 2B. 2B na? Black color ta. Black color. Red kisa tongo. Oh, hwnkhe paimani khe bwswk rok dwkhwna? Paimani to 1 bosor siko, 14 mas wngkha. Oh. Hwnkhe nwng o bike no twinai biyang biyang rogo rutukha? Rutuma to tabuk Bisramganj puila thangkha. Jano gari khe pore yang Sonamura thana tabuk thangwi phaidrop ta. Bisramganj khe bo thana tha? PS Bisramganj. Bisramganj PS o thangkha? Borok naituknai de hwnwi kok rwkha? Naituknai tong sao borok saka ma thangkhe khobor khlainai. Phone number swiya rwkhe, bumung rok swiya rwkhe, address rok. Oro swiya rwkhe ta. Nongno kamini mung khe tamo? Mo Ramnagar Tuju. Ramnagar Tuju. Hwnkhe nini bike rokni hwnkhe ko kagoj potro rok khe nini ro to tongbai? Bike kagoj potro tongo, insurance tongo. Abo khe bike ni logi da thangbai khe na tamo? Bike ni logi tang, kaisa phano tongya, nogo tong ta. Nongni lama rok nongni nok bai khe gana da tamo? Gana sai, o jaga no lama gana no. Hwnkhe emni sondoho rok khe samno khlai nwng, emni kwmamani digi twi? Sondoho to wansa thursa rok khokna hima tongo. Lama gana ba gari rok phano boksa twlang mano. Omo hai rok ta na? Omo hai rok na. Hwnkhe nwng tabuk nini bike kwmamani jotoni lukurok nugwi tongkha tamo thani, mane bongno tamo koina muchung? Lukurok koina muchungo ani bike je jaga phano nugwi tongkha hwnkhe ano khobor rwnani bagwi nai ang koina ta. Nini bike number rok khe nwng saida man? Mano. Do sala? TR07E7019. Nwng bike paima khe bo showroom theka naimani? Bisramganj TVS showroom. Bisramganj TVS showroom no. Nini mung khe? Biswanath Debbarma. Oh, na.